Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koume siyasot beca beci gorí saiyé to. Honó faida gorí faijjé né? Honó ekkán ham óiyaré aiccé dé asé né? Ba, ítara siyasot loiyaré bana sirif koum dukkót foijjé dé baade añára honómikkáttú nizat faiyí dé nái báiyain ókkol. Arkanor zobinor mazé mastor ókkole ócorum ham kini, gotha ham kini, rosagiri ham kiniyaré dhoóñr dhoóñr moloi ókkolóre, ulama ókkolóre ki gorí ze dabai félaiyé. Somaj keéngorí sola de ulama ókkole zane de. Kuran fora zane de ulama ókkole. Kuranor maáni buzé de ulama ókkole. Allaye dec yián diyé, insanore diyé, lekin musolmanor solasol solibálla rasta óiye de íba cora, coriyot mozin. Toi coriyot ín mastor ókkole zane né? No zane. Coriyot zane de, cora coriyot zane de hone? Ulama ókkole. Toi ulama ókkolor théngor tole zuta banai aijjé Arkanor zobinor mazé. Hone? E fanna fori ar gotha ham kini loi de hétara. Tóile ítara military power loi, Mog bagir power loi aré ki goijjé? Islamore dabai aijjé. Moloi sáb zibá asé, ulama sáb zibá asé, íbaré théngor tole zuta banai aijjé, íbattú de kuli loiyé. Óine náki no? Íbattú de sañda loiyé. Toi eçé añára Islamor sáte keéngorí soliyum de, añára loi Allah keéne razi óibo de, añárattú ki gorá foredde, ki gorá no foredde, ki goillé añára faida faiyum de, ki no goillé añára luksan faiyum de. Iín to bekkún Kuranor mazé asé. Mane, toi Kuranor mazé asé de, zibáye foriyaré, maáni buziyaré, koumoré buzai fari, íbaré théngor tole zuta banai aijjé. Hone? E hoóidde ítara yá. Toi eçé añára nezat faiyum né náki zulum faiyum de? Eé? Toi yá ite mastor Sodul Amin hoódde ite moloigiri ziyán asé yíanoré, óre gadir tole golai aijjé, cárar tole golai eri, ó mastori goijjé de ham yían loiyaré, duniyar muúntu aigiyé, koumor muúntu aigiyé. Tuáñra añára zeto sual goríyum, goríyum, etattú ite tuáñre añáre hár uggúa Ruáingaré Allar doinna banai eribó ite. Allar diyat tái faribá de, ítara hoóat tái faribá. Buijjó né hotá? Tuñí follór diyat tái faribá, ite Allar diyat tái zaibói goi. Hétar gin híte bekkílin haijja saijja goríyaré saf sutura gorí loiyaré zaibói goi. Tuáñre dheéñr fata ma rakí dibó. Follór diyat tái zaibá goi tuñí. Tuñí buzí no faró de né? Ite hon dóronor manúic, ite ki saádde, ite ki goittó saádde, itará loiyaré ham ki óibo de? Ruáingaye itará loi hók faibó de, náki itará loi izzot faibó de, náki itará loiyaré manúic bonibó de, náki itará fañszon loiyaré Ruáinga hók loibálla ham gorédde endilla dahá zar. Asé né honó? Bái, enekól itattú interview goródde tuáñra. Itattú yá, to gasottú goró na. Háiwanottú goró na, kuñurottú goró na, tuáñra bout rasta dahá dibó, kuñurottú fusár loiyóddo. Kuñurottú fusár loiyóddo, Arkanor ikká dahá dibó, kiyólla? Kuñur íbaye, kuñur íba failló dé, tuñí fúañti fúañti ainnó dé óile. 25 Agostor mazé zodi tuáñra, añára bekkínin faní loi, fanítti geleng loi, bur loi, bandi bandi, baci baci eré aiccí dé, héçe zodi uggúa kuñur aintam buli, kuñur íbattú fusár loilé dé, kuñur íbaye Arkanor ikká dahá dito, tuáñr ikká loi zaito goi. Te ite dahái di no faredde no ni, ite dahái no dibo. Ite dahái dile itar fet mori zaibo goi. Itar bides za bon ói zaibo goi. Ekkán ham óiyore aiyédde asé né bái enekól? Ite mastor Sodullah hoódde itará loiyaré ekkán ham óiyore aiyédde asé né? Ite ziín hotá hoiyé híin gura fuaindíye zane. Añárattú hók hoñttu loiyé dé, añára hoñttiyar manúic dé, añára Briticor age lóti manúic héçe, añára koum íba así dé. Briticor age ki añára 1200 bosór age lóti Arkanor zobinor mazé añára sabit kodom así dé uggúa manúic añára. Mane, itattú híin hoiyóre faida ki? Híin hoilé híte koumor muúntu lidar, uggúa ite mastor, uggúa ite buzóiya, kanun buzóiya, itará loiyaré ham óibo hoódde né? Kessú no óibo itará loiyaré. Kessú no óibo, rifuzi ót táiba de. Fottí bosór bosór rifuzi ót táiba de, itar hotá loiyaré zaile. E Sodullah hoódde itar hotá loiyaré zaile. Ruáinga báiyain ókkol, ziín kempor mazé asó, wallái gorí to song óile hopara diyan, tuáñra Allar torfóttu basi no faribá. Honikka basi no faribá. Uggúa insán basi no faribá, kintu Allar torfóttu honikka basi no faribá. Añáráre zulum goríyaré, añárár dórmo óti, Kuran kitab óti, mosjid madrasa óti, añárár baf, ma, bái, boin, óine, añárár isto kurum, añárár aijja faijja, añárár dhengoijja fangoijja, mani añárár fara óti, añárár elaka óti, añárár doulot óti, añárár guda hañçi óti, añárár gór óti, sób kessú luthi félaiye. Óine? Sób kessú luthí felaiyé, tóile añáráre mariyaré de jahasama ozai diyé, kintu geleng loi, bór loi, báciyaré honó dhíla añára kul dóri faijjí, Bangladece border kúli diyé de hétolla. Alhamdulillah. Te endilla giya Folostinor mazé só, hodugún bumbari, 2 bosór foijjonto bumbari goijjé de, Misire border kúli no de. Ebe bazaiya. Añárattú aró dháke, añárattú de ettór lamba doriya asé. Mane, hétarattú ekkán síyolor girá ya. Zero point or dóilla ari. Ekkán síyolor girá, e kule Misir, e kule Folostin. Toi Misiror hénti aró ultha fóuj ókkol aniyaré thaith gorí giyé borderor mazé. Borderottú manúic e kule farai no fare fán. Toi Misire hóraf goijjé de ni? Mane, koumolla ki ducmoni goijjé de ni? Folostini koumolla ducmoni goijjé de ni ki? No bái, enekkan ducmoni goijjé de no. Tuáñra zaga tuáñra lo, tuáñra zaga ma tuáñra cóhid ó, yián Allar hókum. Tuáñra añáráre eçe diyaile, tuáñra ziyán tuwór yián no faiba. Tuáñra ziyánolla maramari cúru goijjó, yián no faiba eçe diyaile. Étolla tuáñrare añára border kúli no didde. Héndilla, héndilla hísab gorim de añára. Toi ya añáráre border kúli diyé buli, tóile añárár wujud forai felon, añárár hákikot forai felon, añáráre zulum goijjé de hín forai felon. Mane, inde insanor ham de no, inde januarottú de monot táke to. Januar de fúñi fúñi aró gorí fare. Étar fúañijja ibáre mari félaiye de yián. Sóore mari félaiye de, haçi félaiye de yián. Yá ma zaile mottor, engori fúñile mottor hoi fare yá. Toi tuáñra bací no foór néki? Arkanor zobinor mazé, Tulatulir mazé, Gudam farar mazé, Kiyari farar mazé, Sali farar mazé, Borgo zobilor mazé, Cúñço zobilor mazé, engori maijjé de, haitté de, fura diyé de, gañt kuri kuri gañra diyé de, petrol tel dali zola diyé de, ín bac no foór. E bac no foódde tolla, bac ín foóra giyé de tolla, dhul hottol baijjai farodde. Bac ín no foódde tolla, e itará fañs zoinna ókkolor fise fise duñrodde. Fañs zoinna manúic asé de ín or fise fise duñri aré ki hásil gorí faijjó de hoóse? Ki faiyó de tuáñra? Ki faiyó de 9 bosór ma ki faiyó de ekkán hoóse añáre? Hoddúr zai faijjó? Allaye añáráre di feçáiye de, híyan mazé tíyaiyaré, zaga híyan mazé tíyai, añárár gura gura fuaincán asé, maa baf asé, bura maa baf ókkol asé, híinoré Bangladecór musolmanoré gosá diya, gosá dibálla di feçáiye de Allaye. Ó Ruáingga ókkol, nojuwan zin asé, iíne tuáñrár maa boináin gura gura asé de, bou fuain gura gura asé de, fuaincán asé de, tuáñrár bura buri ókkol asé de, maa baf ókkol asé de, iíne áñçi no farer, iíne doriya farai no farer, iínoré doriya far gorai di, uçe musolman zaga hodún asé de, tará border kúli diye, tuáñra hítararé amanot dogói. Amanot diyaré tuáñra wafes aái zogói iín goríballa. Ehón din tuáñrár Islamoré attack goijjé de, tuáñrár Islamoré mithai félaiye de, Kuran kitab, mosjid, madrasa iín cóhid goijjé de, tuáñrár maa boináindoré kotol goijjé de, tuáñrár hók hári loiyé de, e híin loibálla aái zogói Arkanor zobinor mazé. Héen hoiyaré Allah subhanahu wa taalaye Arkanor zobinottú 25 Agostor mazé, 25 Agost banaiyaré Bangladecor mazé di feçáiye diya. Tui Bangladecor mazé aái faijjó mottor. Mane, yar dhul hottol loiyar de, reza yar fise fise, thanki thungkir fise fise, bura duzon asé, bura huri kura gasai de, hínor fise fise, yar 9 bosór gurila, yar mane, 9 bosór duñrila, ki faila? Hé? Bas gai gurur fise fise duñri duñri uggúa sóo faiyo né? Uggúa sóo no foto aijjó. Ar ho bosór guriba, sóo no dibo, tuáñrare sóo di no faribo tará. Kiyá hítara bas ói giyé goi. Tuáñre sóo keéngorí dibo? Tuáñra tarár fiçe uore uçó goi na, 100 bar uçó na, 1000 bar uçót táko na. 1000 bar tali baijjó na. Lekin sóo no faiba, kiyá hítara bas. Étolla hoóidde, Ruáingga koum ókkol, Ruáingga báiyain ókkol, endilla basi no faribá hoóidde, e hotá iín. Endilla basi no faribá, honikka basi no faribá. Arkanor zobinor mazé góli baade yó, honódin gólile héçe yó basi no faribá. Héçe yó asé ódode tuáñrar baf ókkol. Mane, héçe yó asé, héçe yó dóra asé, dórattú basi no farim, añára honikka basi no farim. Añár báiyoré dó basai no farim, añár fuaré dó basai no farim. Héndilla jamat Allah subhanahu wa taalaye tulí diyé Ruáingga koumor fuar mazé, bukor mazé. Tor fuaye ki goijjíl de, tor bafe ki goijjíl de, eé? Din Islamolla ham goijjé né, Arkanor zobinor hók loibálla ham goijjé né, Eçé hodún mujahid ókkol tuáñrar fuain asé, iínoré, iínolla báfa sinta goijjíla né, iínoré modot goijjíla né, nize yó aibálla kucíc goijjó né, tor din Islamoré basaibálla, eé? Islamoré basaibálla, maa boinaindóre bodola loibálla, nizor hókolla, nizor hókkan loibálla tui kucíc goijjós né? Hondilla ham goijjós de añáráre tui report dese. Eén hoilé tui eçé 100 dilla, 100 dilla misá hotá hoi hoiyóre, ítarar montú hári no faribá. Iye eçé hári faredde 100. Arkanor zobinot hári no faribá te. Mani ítar kualor mazé yá moór fori giyé goi. 100 óde ítar kualor mazé moór fori giyé goi. Ar hítar fise fise hodún tali baijjat diya. 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor, 10 lombor, ene hodún manúic nai niya. Uin no, tal tal asé de in no. Te híine to basi no faribá. Te hétolla hoóidde, endilla basi no faribá, Allar dórattú basi no faribá, koborot basi no faribá, yomul kiyamotor maçot basi no faribá, honó mikká basi no faribá. Zodi hoóidde hotá iín, iín Allaye héndilla goráiye de añáráre. Allaye añáráre héndilla goráiye de. Eçé ítar hotá fúniyo faida nái, uitar hotá fúniyo faida nái, honókkar hotá fúniyo faida nái, illa bana sirif mari mori hók lon, Allar Rosúl mari mori aré hók loiyé de. E Allar Rosúlor ham híyan moidanor mazé lami, morotfua boni, bahádur morotfua, imandar, mumin morotfua boni, héndilla gorí hók híyan loibálla Ruáingga koumoré 2017, 25 Agostottí e Bangladecór zominor mazé ana baiyé diya. Yahá tuáñrar biçi, fuain, gura gara ziín asé, bura buri ókkol ziín asé, iínoré Bangladecór musolmanoré amanot di tuáñra zogói. Zodi no zoódde óile hók no faibá. No foódde óile aró 90 bosór táa foribó. Ane wala nosoler Arkan forai felaibó. Zendilla register refugee kempor maincé Arkan forai felaiyé. Endilla añárar nosole yó, 25 Agostor manúicor nosole yó Arkan forai felaibó. Iín añárar ham no eçé. Eçé lidari gorón añárar ham no. Eçé lidari goittó aiccí de no. Eçé bana sirif añár maa baf gín adde, añár biçi fuain gín Bangladecór musolmanoré amanot dibálla aiccí de. Amanot diyaré añáráttu zagó foribó Arkanor zobinor mazé. 75 bosór zulúm háiyi, 78 bosór zulúm háiyi, ar zulúm hái nofarim, zulúm bicí hái felaiyí, ehón mara de moron sára Arkan nofaiyí mara. E hotá iín Sódullattú hoó foittó de, íte no kiyá hoór? Íte no hoibó. Héte no hoibó de dinottú háthi giyé goi. Ítar moloigiri ziyán asé híyan híte balucór tole golai aijjé. Ó mastori sifot ziyán asé uá, moloi ókkolore zuta banai aijjíl hoóidde Arkanor zobinor mazé militarir pawar loi. E mastori sifot híyan loiyóre gorif ókkolore zulúm goijjé, maincóttu kuli sañda loiyé, mane maa boinaintor góror mazé militari ókkol, bedini ókkol aniyaré golai diyé, engori engori koumottú zulúm gorí gorí foicá hamaiyé de, e sifot híyan loiyóre koumor muúntu aiyóre, e Sódulla hoóde íte bácon ókkol dedde. Buzí faijjó acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.